La mer chuchote un conte. Ferme les yeux. Relâche tes épaules. Prends une douce inspiration et une longue expiration tiède. Encore une fois, l'inspiration comme une marée montante et l'expiration comme une vague qui s'éloigne calmement vers l'horizon. Très bien. Imagine une soirée d'été, paisible. La mer est tout près. Elle respire à côté de toi, régulière, tranquille. Une brise salée caresse ta peau, apportant une fraîcheur légère et l'odeur des voyages lointains. Le sable sous ta main est tiède et un peu crissant, comme s'il gardait le murmure de 1000 pas et d'histoires anciennes. Écoute comme la mer parle. Elle ne se presse pas, elle ne se hâte jamais. Sa voix, c'est la vague. Elle vient et elle repart. Chaque vague est une phrase complète. Chaque retrait est un point doux après lequel on peut se reposer. Que ta respiration devienne la même. Inspire, elle vient, expire, elle repart. Encore, inspire. Et longue expiration tranquille. La mer chuchote un conte, d'abord très doucement, presque imperceptible, à propos d'une minuscule goutte née très loin dans l'océan, là où l'eau ressemble à un ciel profond, où les vents ne touchent pas la surface, où la lumière descend lentement et devient douce comme un rêve. Cette goutte a jadis été vapeur dans un nuage, flottant au-dessus des champs, des montagnes, des villes, observant les lumières et les routes, puis un jour elle est revenue chez elle, sous forme de pluie. Maintenant elle fait partie de la vague, partie de la voix de la mer que tu entends. Elle est venue pour te raconter la paix. Écoute, la vague se soulève et redescend, comme ta poitrine, comme ton souffle, comme la nuit qui descend doucement sur le rivage. Inspire, la marée monte, expire, la marée se retire. Toi et la mer, un seul souffle. La mer poursuit. J'ai vu des navires partir et revenir. J'ai entendu des rires, des chansons, et le silence des bougies qu'on protégeait du vent avec la main. Je me souviens des pas de ceux qui venaient décider de leur route, et de ceux qui ne venaient que pour ne rien décider, seulement écouter. Je suis un vieux livre aux pages infinies. Ce soir, j'en ouvre une pour toi. Première page. Le voyage de la vague. La vague naît au loin, là où le vent joue avec la surface comme un enfant avec un ruban léger. Elle ne connaît pas encore les rivages, ni les rochers, ni les herbes salées, ni les galets. Elle avance simplement. Elle porte en elle les reflets des nuages, l'or tiède du soleil bas et l'argent des étoiles qui un jour se reflèteront en elle. Elle suit son chemin et dans chaque mouvement, la joie simple d'exister. La vague rencontre une autre vague, elles se joignent, puis se séparent, sans lutte ni preuve, comme deux souffles, comme deux regards, qui ont simplement été, puis se sont effacés. Tu entends comme elles sont bavardes et comme elles ont besoin de peu de mots, et cela t'allège, parce que tout n'a pas besoin d'être expliqué, et tout n'a pas besoin d'être gardé. On peut simplement laisser passer certaines choses, comme la mer laisse passer le vent. Deuxième page, les pierres du rivage. La mer raconte les pierres posées à tes pieds. Autrefois elles étaient grandes, rugueuses, coupantes, comme des pensées maladroites. Mais les années d'eau et de temps les ont rendues rondes et paisibles. Les vagues ne se pressaient pas, elles venaient et repartaient, et revenaient encore. Ainsi les angles vifs ont cédé leur place à une forme douce. La mer chuchote. Ce qui paraît trop lourd peut devenir lisse, si on laisse le temps agir, si on appelle l'eau de la patience et qu'on la laisse revenir. Dans ta main, tu sens une pierre, tiède, polie, comme si elle avait été créée pour être tenue, et toutes tes pensées tranchantes s'adoucissent aussi. Elles n'ont pas besoin de résister à la vague, elles peuvent simplement se reposer et devenir plus calmes. Troisième page, le secret de la profondeur. La mer t'invite à regarder en dedans, comme si tu regardais en toi-même. Là-bas, des algues se balancent lentement, elles ressemblent à de longs rêves verts qui n'ont pas hâte de finir. Les poissons bougent si doucement que chaque battement de nageoire dit « calme ». Quelque part dans le silence repose un coquillage et à l'intérieur, une perle qui garde une lumière. Elle n'a pas besoin de briller pour tous, elle n'a pas besoin de prouver sa beauté. Elle existe simplement, et sa lumière ne diminue pas parce qu'on la voit rarement. La mer chuchote. Dans la profondeur, il y a toujours de la clarté,
Quand tu cesses de te presser, la lumière ne disparaît pas, elle attend, jusqu'à ce que tu lui donnes le temps d'apparaître. 4e page. Les voix de la nuit. Écoute. Au loin, une mouette a crié, brièvement, sans hâte. Les crêtes des vagues bruissent doucement au bord du rivage, comme si quelqu'un feuilletait un livre fragile. Une barque au quai se balance et grince légèrement, ajoutant une note de bois à la symphonie de la nuit. Et le vent, très léger, apporte avec lui des histoires d'autres rivages. Elles n'ont pas d'inquiétude, seulement la distance et le temps, qui ne se pressent jamais. Tu écoutes, et ton corps devient plus lourd, comme si le sable sous toi t'enveloppait doucement. Laisse-le faire. Que la terre te soutienne, que la nuit t'enveloppe, que la mer parle. 5e page. L'empreinte sur le sable. La mer raconte les empreintes que les hommes laissent. Une vague vient et l'empreinte disparaît, mais ce qui était important reste à l'intérieur, dans la mémoire tiède, dans le mouvement paisible du cœur, dans une gratitude silencieuse qu'on n'a pas besoin de dire à voix haute. Toi aussi un jour, tu as effacé des traces, chuchote la mer, et quelqu'un a respiré mieux parce qu'il pouvait recommencer. Parfois effacer n'est pas faire disparaître, mais ouvrir une page neuve. 6e page. Le thé et la lumière. La mer se souvient de quelqu'un assis au rivage avec une tasse chaude, et la vapeur du thé montait, se mêlant à l'air marin. Le soir était frais. Les gens s'enveloppaient dans une couverture et parlaient à voix basse, non pas parce qu'il fallait, mais parce que le silence était beau. Tu ressens cette scène, le bord rugueux de la couverture, la tasse chaude entre les mains et une petite flamme qui ne lutte pas contre la nuit, mais qui existe simplement. Toi aussi, chuchote la mer, tu n'as pas besoin de lutter, tu peux être, et c'est suffisant. 7e page. La lettre que la mer emporte et rapporte. Parfois les gens écrivent des lettres, à eux-mêmes du futur, parfois à eux-mêmes du passé. La mer ne les lit pas, elle se contente de les porter, parfois très loin, parfois à tes propres pieds. Et la lettre devient légère, comme un coquillage qu'anime le souffle du ressac. Dis tout bas, en toi-même, quelques mots que tu voudrais envoyer à quelqu'un qui compte, peut-être à toi-même, qui écoutera cette mer un autre jour. Dis-les et laisse partir. La vague emportera et rendra quand viendra l'heure. 8e page. Les choses simples. La mer aime la simplicité. La vague vient, la vague repart. Dans ce rythme, la fiabilité. Dans cette constance, la liberté. Ta respiration fait de même. Inspire, la vague vient. Expire, la vague repart. Et chaque fois l'expiration devient un peu plus longue, comme si la mer te demandait de lui donner tout le superflu. Et tu donnes, la tension dans ta nuque, les pensées fatiguées, les mots devenus inutiles. La mer accepte tout aussi calmement qu'elle accepte la pluie. 9e page, le sommeil qui vient comme la marée. Le sommeil est la même eau, il n'est pas obligé de venir exactement quand tu l'attends, mais il vient quand tu cesses de le guetter, quand tu cesses de compter les minutes, quand tu te permets simplement d'être, alors il t'enveloppe doucement, sans secousse, comme si tu flottais sur le dos en regardant le ciel nocturne, et l'eau te soutient, et tu n'as rien à faire pour rester à la surface. L'eau le fait pour toi. 10e page, la berceuse de l'eau. Écoute comme la mer chante sans mots. Sa chanson, c'est le bruissement au bord du rivage, et au loin, les roulements à peine audibles. Parfois, un léger choc contre une pierre, parfois, seulement un souffle. La mer chante que le monde est vaste et que dans cette immensité tu peux te reposer, que le temps est infini et que dans cet infini tu peux relâcher, que la nuit vient pour te rappeler. Tu as le droit au silence. Maintenant la mer ferme le livre et dit « Cette nuit suffit », que les pages s'endorment doucement jusqu'à l'aube. Je resterai près de toi, et si tu en as besoin, je recommencerai mon récit à n'importe quelle page, à n'importe quelle vague, à n'importe quel silence. Sens ta respiration. Elle est régulière et paisible, elle a le rythme des marées. Sens le poids de ton corps, agréable sûr, comme si le sable sous toi était devenu un matelas doux et l'air une couverture légère. Si le sommeil s'approche déjà, laisse-le entrer, sans mots ni conditions. Reste simplement dans cette nuit douce,
la mer sera là. Votre respiration sera commune et chaque nouvelle vague sera plus douce que la précédente. Et à la toute limite de l'audible, à peine, inspire, la vague vient, expire, la vague repart, inspire, expire, et de plus en plus doux, et de plus en plus profond, et de plus en plus paisible, dors, je suis là. La mer est là, la nuit t'enveloppe avec tendresse, tu es en sécurité, tu es chez toi.